¿Qué más has llevado? Si me voy, se desconecta. Si me voy, se desconecta. ¿No? Pasa, pasa, pasa. Entra, Tami. 1-0. Fue más rápido que la palabra. No pasa nada. Te van de atrás, ¿eh?